Bấm ba. Không, lại bấm rồi. Chưa đâu, vừa đâu. Hôm nay ngu rồi, ngu rồi mà, ngu rồi, ngu rồi. Đừng quay nha, đừng quay nha, đừng quay nha. Chọc mưa rồi. Tìm quay nha. Anai mă lăng lăo anai ñu yơh. Đúng bài. Được ya. Đúng bài mà. Yơh, djơ̆ pran tai anŭn yơh. Ƀu hiam ôh. Đang anai, đang sang anai. Ƀing ih ñu dŏ pao lĕ, ƀing ih ñu yă pơkăn. Jing mơ̆n ñu lĕ anai. Yŏk kơ lĕ anai. Yơh, yă hŏ, yă ñu hŏ. Ơ, tao anai hŏ. Ê, ñu tơ̆ng nao anai. Gơ̆ rơ̆k gơ̆ lĕ, ñu lĕ lĕ hŏ gơ̆ rơ̆k. Ôi, anai, đi đã.